Дорогие друзья, коллектив театра юного зрителя сердечно поздравляет вас с самым главным праздником для нашей страны, Днем Великой Победы. Не забывайте о войне. Своим потомкам передайте, как гибли прадеды в огне. Вы подвиг предков не передайте. Не забывайте праздный час о тех, кто на войне остался. Гордитесь теми, кто за вас последний смертный бой поднялся. Не забывайте о войне. Держите флаг победы выше. Наказывает жизнь вдвойне победу и беду забывших. Русский воин, юноша, одетый в справедливую шинель бойца, ты обязан помнить все приметы этого звериного лица. Ты его преследовать обязан, как бы он ни отступал назад, чтоб твоей рукой он был наказан гитлеровской армией солдат. Но постой, ведь я не знаю всех его отличий и примет. Малого, большого был ли он роста, черномазый ли, рыжий ли, Бог весть, я не знаю. Как же быть? А просто бей любого, это он и есть. Стань над ним карающей грозою, твердо помни, это он и есть. Это он истерзанную Зою по снегам Петрищева водил, и покуда собственной рукою ты не свалишь наповал, я хочу, чтоб счастья и покоя опаленным сердцем ты не знал, чтобы видел, будто бы воочию, русское село, светло как днем, залит мир декабрьской лунной ночью, пахнет ветер дымом и огнем. И уже почти что над снегами, легким телом устремясь вперед, девочка последними шагами босиком бессмертие идет. Дораба, бу мен кыржар саспар, дорғаннах аян солын тутустум. Бес оғобун сериге бұл жатар, баламат ахыны эмие уйттум. Уңоғым қамсыр, сүрәғім мөқсөр. Олым, испирден, сытаргын беллем. Урус қал болбут, уңоққын көрөр, улу ияға бокулон бердім. Тука, төрөбіт алағын борын, тыннақ бәйем ағалан кутабын. Баржанын соқтур, көмісің оққын, бұ буар сылағынан куға сыдықтын. Бұ темір таска, ән сыластының бар күрдік санан әмие олырыбын. Сүді тас үріттәқ иін үрдігер, сүйектәқ бәйем бокулуан бердім. Тука, испирден, иен тылларын, истен қаллар гүнден бағасан алақпын. Бұ аян әрейін, барытын тулуян, аны кәлбәтім ақан. Ие, бағы, кәлеті асиымер ити тапталғының жекелбек. Көмісім оттың кәлін көрілгін. Күн ақсын көйді сыдырдым. Sütüttәк бән сүйеғін қанса. Сүгіліскін кін білді. Сыллыям,
Әнигін санаммын, күн үстүн олық утуйбат бола сылжабын. Бу тыным кылгыр, икки көмүске мута тоқтар, икки сүйөғім бейебін уйбат. Ие. Ытама. Оскуя түхүй. Бу сырдык. Ырас қалланы көрей. Тукам, билигин, түйен саға местені ылбытиңін, бу бар жонун көрөн, истен, бебейди туралларын көрдім мен. Эн күрдік. Тыгынчаннан елер. Манна күніксін келелер. Барақсаттар, ейен коян, әмие ұтахан ақан әрдәқтерім. Ие сүрәғін, күн жыл күдене, күйінен мәні, күн түй түспәтін біләғыт бары. Лыям. Көріен әті. Түрәбіт үйескәбіт Аллахын. Süstөгіл топсан, керкейен турарын. Томтор бөхүелек, сырдык уотунан, түйінің күнін күлімні тыгар. Онна тукам, бар жоңғыт, ақытын үрдіктік тутан, бүгін әхияқа мақталын етер. Онна тукам, ол оқпыт салғанан, оноға Эбе жирин истебин, иелер жылғабыт, қанна да бір. Ити қаннақ, сүрәк бітіргір. Ажырға өстеғын көйерін, алғыстылырын не қапыл. Сәрі отуттан сеймеған бұрды. Сірейем, сылас бұрғыр барды. Среди сугробов и воронок в селе, разрушенном дотла, стоит, зажмурившись ребенок, последний гражданин села. Испуганный котенок белый, обломки печки и трубы. И это все, что уцелело от прежней жизни и избы. Стоит белоголовый Петя и плачет, как старик без слез. Всего 3 года он прожил на свете, а что узнал и перенес. При нем избу его спалили, угнали мамку со двора, и в наспех вырытой могиле лежит убитая сестра. Не выпускай, боец, винтовки, пока не отомстишь врагу за кровь, пролитую в Поповке, и за ребенка на снегу. Мен ағам сәригіл біді. Уот бұл көртердон бір сыллаққа. Белләри кәнеттен кәлбіді. Емеллен әргер бит сұруға. Тынақпын, өлербін, сотору тиегім, ол жаным ұлаттын. Белләри сымыя, сұруға кәлләді, кәле. Дей санырым, отчаға ұтыры да білбәд, орайкан массалақ олатым. Ол кемге, күннәті көстүбәт, арылақ келебе көрдүрім. Түйін айы, иеккәм ұтыра, сүрбәләқ оғдабы еккәм, от күрдік оғынан ұрура, сүрәқпін, едеспін елетен. Өләға барары түйігер, олағам сұрығын ұқтара, қарастан күйлетін егер, өйінен өр тоқтауын ағара. Белеген қарағым оланар, әмәқсін ебін ағынан. Әтін күліге дем тақсар,
икки ыйдаах сиэнигер ылларан. Мин ағам, сәрий көлбүтэ, уот кутаатьордуон биир сыллааққа, үйэ саас, огдооба халбыта, сүрбэлээх, эдэркээни яккэм. Ирин қаллан истенетін анныттаны, күлен салан күндәриян тағыста, күнді көйі күнә. Олу улена долгунларын уматта, аюмандар оғырдарын оңятта, күнді көйі күнә. Жаллағыры қағаныр қалбаста, талан, сихи тарханюрын тұпсарда, күнді көйі күнә. Истин таптал ейдің имнетте, ие сирбит элеккехин әлбетте, күнді көйі күнә.